Guys, selamat malam. Jumpa lagi. Kita mau bahas atau boxing Daiwa. Ini Daiwa best casting best X 60,2 MB. Ini kalau konangan bojoku seneni. Ini harganya tidak boleh ya. Ini rahasia perusahaan. Ini Daiwa. Dan sekalian ini saya beli castingnya. Ini saja gambarnya saja. Nah ini. Dan selanjutnya ini rel Daiwa RZ 4000. Ya, mulai kita buka ya. Nah, ini rel Daiwa RZ 4000. Ya, RZ 4000. Ya. Oke, sekian dulu unboxing saya. Bila-bila kita berjumpa lagi. Oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.